Hago que la emoción pasada me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción pasada me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción pasada me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción pasada me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción pasada me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción pasada me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción pasada me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento pasado me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento disfrazado de lógica me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento pasado me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento disfrazado de lógica me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento pasado me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento disfrazado de lógica me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento pasado me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento disfrazado de lógica me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento pasado me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento disfrazado de lógica me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento pasado me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento disfrazado de lógica me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento pasado me resbale y mucho más resbale. Hago que el sentimiento disfrazado de lógica me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción profunda me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción profunda me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción profunda me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción pasada me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción profunda me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción profunda me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción profunda me resbale y mucho más resbale. Hago que la emoción disfrazada de razón me resbale y mucho más resbale.